buat yang pasang noken racing ya, motornya apa GL MP Tiger, apalagi yang papasan tinggi kayak gini. Nah itu nanti dilihat bagian RRA di headnya ya, biasanya yang di sana itu biasanya mentok. Nah kalau mentok begitu nanti di tuner lah, dicowak sedikit biar makin ini makin tinggi. Nah ini biasanya sering salah paham sama yang beli ya, nokennya suaranya kasar, latak-latak. Nah kalau enggak bunyi kayak gini lah, bunyi ngedik. Nah itu biasanya itu enggak dicowak itu. Nah itu area di belakang pelatuknya itu harusnya dicowak dulu. Nah untuk topnya biasanya itu kan top noken itu kan beli noken baru itu banyak yang topnya itu meleset. Nah nanti ini ditopin dulu. Kalau ini kan melesetnya kira-kira 1 mata. Nanti yang kayak yang kemarin itu yang mekaniknya sampai stres ngetopin noken as. Nah ini dilihat dulu. Nanti kalau sudah dilepas, ditopin lagi, nanti baru gampang, jadi enak lagi. Ini biasanya kalau nggak pas, ini posisi top begini, nanti motornya biasanya agak ngempet. Nah ini harusnya topnya begini, akhirnya dia kan lebih maju 1 mata kurang lebih. Nah nanti kita dibetulin lagi nanti.